Tsawra ai ma ni yawng, a lu jahpawt, Yajaha online hpungchyawng sharin lamang kaw nna tsawra ai ma ni yawng hpe hkap tau hkalum la ga ai. Ya shawng nnan anhte hpungchyawng sharin ai lam hpe hpang wa lu na matu, chyum ga langai hpe shawng hti na re. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 138, kaji 1. Nye a myit masin mahkra hte ngai nang hpe shakawn na nngai, Hpara ni a man e, ngai nang hpe mahkawn mangoi na nngai. Anhte Karai Kasang kaw akyu hpyi ap nawng ga. Anhte ma ni hpe tsawra ai Wa Karai Kasang e, Karai Kasang hpau sin ai shanglip gawp hta, htat ai nsin hpe tawt lai nna, dai ni na, chyoi pra ai laban shi hta anhte du dep lu ai Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nga ga ai. Anhte ma ni yawng a sak hkrung hkawm sa lam hte Karai Kasang lam woi ya rit. Dai ni na anhte hpungchyawng sharin ai lam nnan hpang kaw na ngut kre ai ahkying aten du hkra Karai Kasang chyoi pra ai wenyi lam woi ya rit. Anhte hpe galoi mung tsawra ai Yesu Hkristu mying san hta akyu hpyi ap nawng da ga, Wa Karai Kasang e. Amen. Ya ndai aten hta mahkawn langai hte Karai Kasang hpe shakawn na re. Mawdaw ra ai kun, gumhpraw ra ai kun, yawng yawng koi kau ga, yawng yawng koi kau ga, shi a mungdan, shi a grup hpring lam hpe shawng ningnan tam ga, yawng yawng kahtap jaw na, ga sadi tawn da. Namhpam lu masha, koi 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 kau ga, game seng sa na, Facebook lang na, koi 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 kau ga, gunglau yawng hpe dang kau lu na matu, Madu Yesu hte rau hkawm sa ga. Sum lang hkrum yang kadai n dang di ai, Madu Yesu sha awng dang. Gunglau yawng hpe dang di lu ai, Madu Yesu sha. Sum lang hkrum yang kadai n dang di ai, Madu Yesu sha awng dang. Gunglau yawng hpe dang di lu ai, Madu Yesu sha. Mawdaw ra ai kun, gumhpraw ra ai kun, yawng yawng koi kau ga, yawng yawng koi kau ga, shi a mungdan, shi a grup hpring lam hpe shawng ningnan tam ga, yawng yawng kahtap jaw na, ga sadi tawn da. Namhpam lu masha, koi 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 kau ga, game seng sa na, Facebook lang na, koi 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 kau ga, gunglau yawng hpe dang kau lu na matu, Madu Yesu hte rau hkawm sa ga. Sum lang hkrum yang kadai n dang di ai, Madu Yesu sha awng dang. Gunglau yawng hpe dang di lu ai, Madu Yesu sha. Dai ni hti shagai na ja chyum ga gaw, Marku a kabu gara shiga laika daw kaba 9, kaji 23 rai nga ai. Yesu gaw, "Nang rai lu n yang gaw, kamsham myit rawng ai wa gaw, hpa mung rai lu na ra ai," ngu nna shi hpe tsun wu ai. Kalang bai, Yesu gaw, "Nang rai lu n yang gaw, kamsham myit rawng ai wa gaw, hpa mung rai lu na ra ai, ngu nna shi hpe tsun wu ai. Dai ni sharin na ga baw gaw, makam ngang gunglau dang ngu ai ga baw rai nga ai. Chyum ga npawt gaw, Marku a kabu gara shiga laika daw kaba 1, kaji 12 kaw na 13, Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 4, kaji 1 kaw na 10 rai nga ai. Shawng nnan, sara hku na tsawra ai ma ni hpe ga san masum san na re. Nambat 1, nang hpam lusha agung alau ngu ai gaw hpa rai ta? Nambat 2, tinang a makau grup yin hta nang hpam lusha agung alau hkrum ai, bai, dai kaw na tawt lai lu ai, dai hpe dang kau lu ai, mabyin nga ai kun, mu ga ai kun? Nambat 3, gara hku na nang hpam agung alau hpe dang kau lu na rai ta? Nang hpam lusha agung alau hpe Karai a mungga hte sha dang kau lu ai re. Nang hpam lusha a shara hta Madu Yesu hpe, Karai mungga hpe shara jaw lu yang sha, anhte dai hpe dawm kau, dawn kau, dang kau lu na rai nga ga ai. Ndai aten hta, Chyum laika hta Yesu agung alau hpe dang kau ai lam sumla hkrum kadun movie clip hpe madun na re. Madu Yesu gaw hkalup hkam la ngut ai hpang, nhtoi 40 ya, 40 na, lusha gam kyu hpyi ngut ai hpang grai kawsi nga lu ai, kawsi bang hkrum nga ai. Dai aten hta nat gaw, Yesu hpe gunglau na matu, nam mali de woi mat wa nu ai. Nat gaw Yesu hpe, "Nang Karai Kasang a Kasha rai yang gaw, ndai nlung ni hpe muk shatai nna sha u," ngu na Yesu hpe gunglau wu ai. Yesu gaw nat hpe, "Masha gaw muk hte sha sak hkrung ai n rai, dai Karai Kasang a mungga hte she sak hkrung lu ai," ngu nna nat hpe nhtang tsun let dang kau wu ai. Bai nat gaw, Madu Yesu hpe chyoi pra ai shara de woi mat wa ai. Nawku jawng a nchyun hta shadun da nhtawm, "Nang Karai Kasang a Kasha rai n yang gaw, na a hkum hpe le ga de jahkrat dat du, nang hta hpa mung n byin na re, lamu kasa ni nang hpe pawn la na re," ngu nna Yesu hpe bai tsun ai, bai gunglau ai. Shaloi mung Yesu gaw nat hpe, "Dai na a Madu Karai Kasang hpe chyam yu lu na n re, nga nna Chyum laika hta ka da ai," ngu nna nat hpe bai tsun dat wu ai. Kalang mi bai nat gaw Madu Yesu hpe bai gunglau na matu, tsaw ai bum de woi mat wa nna, mungkan ga na arawng sadang mungdan ni hpe madun dan nna, "Yesu, nang ngai hpe kamsham yang gaw, ndai mungkan yawng mayawng nang hpe jaw na," ngu nna bai gunglau tsun wu ai. Dai shaloi Madu Yesu gaw, "Satan e, pru mat wa u. Dai Madu na a Karai Kasang hpe sha nawku lu na ndai," ngu nna nat hpe tsun dat wu ai. Shaloi gaw nat gaw Yesu kaw na pru mat wa sai. Dai hpang, lamu kasa ni gaw Yesu hpe galaw daw jau ma ai. Ndai maumwi hpe yu ai shaloi, Satan gaw grai hpaji rawng ai hku nna, ladat amyu myu hku nna, gunglau ai hpe mu lu ai. Grai kawsi bang gara hkrum nga ai ten hta, lusha hte gunglau ai, bai shinggyim masha ni grai ra sharawng ai, sutgan arawng sadang hte mung bai gunglau ai re. Rai tim, Madu Yesu gaw lusha gam let akyu hpyi nna, wenyi n-gun atsam hpring hte mung, Karai Kasang hpe grau nna tsawra ai majaw mung, chyum mungga hte mung, Satan a agung alau hpe dang kau lu ai re. Anhte a asak hkrung lam hta mung, agung alau ni amyu myu, ladat amyu myu anhte hta byin wa chye ai, ladat amyu myu hku nna anhte hkrum hkra wa chye ai re. Galoi mung, akyu hpyi na, mungga madat na, Madu Yesu hpe tsawra hkrit hkungga kamsham ai hte, hkrum hkra wa na, agung alau lam ni yawng hpe anhte dang kau lu na rai nga ga ai. Sara hku nna, agung alau lam manga hpe madun na re. Nambat langai, malut hka yawm. Nambat lahkawng, tsa chyaru. Nambat masum, kani, nambat 4. Nambat mali, yama sui hkyep. Nambat manga, games. Games mung anhte hpe gunglau ai lam langai mi rai nga ai. Ndai zawn re ai agung alau ni anhte hta du wa ai ten hta, hkrum wa ai ten hta, anhte gara hku na ndai agung alau ni hpe tawt lai lu kau na, gara hku na anhte lu koi yen kau lu na ngu ai lam hpe tsawra ai ma ni hku nna, mai sau pa langai mi hta, shing rai laika buk hta mahtai ka da ya rit. Dai hpe hpungjang bai hpaw wa shaloi, bai san na, dai hpe la sa wa ya marit, ngu na tsawra ai ma ni hpe tsun mayu ai re. Dai hpawt anhte sharin mat wa sai, ga baw hpe mahta nna ka da ai ga shagawp langai hpe anhte rau jawm hti ga. Hkumhkrang wenyi jahten ai, nang hpam lusha nan rai sai. Anhte myu ni gunglau hkrum, htum mat mai ai yawng myit dum. Gunglau kaw na lawt lu na, nsim nsa kyu hpyi ra. Makam masham ngang kang yang, gunglau lam yawng anhte dang. Ya ndai aten hta, Karai Kasang a mungdan a matu alu ni hpe hta shinggyim la na aten re, alu ni hpe tinang a dum nta hta manu ai hku na hta nna, mahkawng da ya marit, hpung jawng bai hpaw wa ai aten hta, nawku jawng de bai sak jaw na matu rai nga ai. Ya anhte hkum tsup hte alu ap kyu hpyi hpe hpyi la ga. Tsawra ai Wa Karai Kasang e, Karai Kasang lam woi ai shanglip gawp hta anhte ndai zawn COVID-19 ana ahkya byin nga ai ten hta anhte hpung jawng ma ni mung, nawku jawng de sa du rai let, sharin achyin ai lam hpe anhte n lu galaw nga ga ai, anhte n hkam la lu rai tim, online hku nna sharin achyin ai lam ni hpe anhte bat shagu hkam la lu ai Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nga ga ai. Tsawra ai ma ni yawng hkra ntsa Karai Kasang matut na lam woi ya rit, bausin makawp maga ai rit, dum nta kaw nga let online hku nna mungga ni hpe sharin achyin hkam la ai lam mahkra hta mung Karai Kasang matut na shaman ya rit, ma ni a jawng lung jawng sa hpaji sharin ai lam mahkra hta mung Karai Kasang lam woi ya rit, ndai COVID-19 ana zinli kaw na anhte yawng hkra tawt lawt kawt lu rai nna, anhte hpung jawng bai hpaw wa ai ten hta, nawku jawng de anhte rau sha hkrum tsup kanawn mazum lu na shaman chyeju jaw ya rit, anhte tsawra ai ma ni hpe bausin makawp maga lam woi ya rit, anhte hpe lam woi nga ai, bau maka nga ai, pawn ba nga ai, kanu kawa, akyin jinghku dum nta masha, kahpu kawa ni yawng hkra ntsa Karai Kasang bausin makawp maga ai rit, anhte ma ni hpe grau na tsawra ai hte, tsawra myit hte anhte hpe bau maka lam woi, pawn ba lu na shaman chyeju jaw rit, yak hkak jam jau hkrum nga ai anhte amyu sha ni, ma ni yawng hkra ntsa mung mada mara ya rit, shanhte asak hkrung hkawm sa lam Karai Kasang shaman chyeju jaw ai rit. Dai ni na alu ja gumhpraw Karai Kasang a ta hte anhte ap nawng nga ga ai, sak jaw nga ai, tsawra ai ma ni yawng hkra ntsa mung shaman ya rit, ndai alu ja gumhpraw mung Karai Kasang a mungdan a matu, Karai Kasang a sasana magam bungli a matu, grau nna jai lang lu ai, madi shadaw lu ai alu ja gumhpraw Karai Kasang shabyin shatai ya rit. Anhte ma ni hpe galoi mung tsawra ai Yesu Hkristu mying sang hta kyu hpyi ap nawng da ga, Wa Karai Kasang e. Amen. Ndai ten hta, anhte dai hpawt kalang mi shakai lai wa sai, Chyum laika hpe kalang bai shakai ga. Marku a kabu gara shiga laika daw kaba 9, kaji 23. Yesu gaw, "Nang rai lu n yang gaw, kamsham myit rawng ai wa gaw, hpa mung rai lu na ra ai," ngu nna shi hpe tsun wu ai. Anhte dahpawt na hpung jawng sharin ai lam hpe hpungdim na matu, Yesu sharin ya ai kyu hpyi ga hpe jawm tsun ga. Sumsing mung na anhte Wa e, na a mying nsang chyoi pra nga lit ga, na a mungdan du wa ru ga, lamu tang hta na a myit dik nga ai hte maren, ga ntsa mung dik lit ga law. Anhte hta ra ai lusha, dai ni anhte hpe jaw ya mi, masha ni anhte hpe shut ai mara, anhte raw kau ya zawn, anhte a mara hpe mung raw kau ya mi. Magu nga lau nga de anhte hpe n sa shangun ai sha, n kaja ai hta na shaw la mi law. N-gawn tau ai hpe hkang ai ahkang hte, hpung shingkang arawng sadang gaw, htani htana nang hta nga nga u ga law. Amen. Dahpawt na hpung jawng sharin ai lamang hta shanglawm ai tsawra ai ma ni yawng hpe Karai Kasang grau na shaman ya u ga, yawng hpe grai chyeju kaba sai, hpang na bat hta bai hkrum ga.